Watch the entire video my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Muli shani mwe bantu bonse mwalinda shani mwabomba shani akutalala kuno shani bane muli shani Ukwisa kwandi kwa ku England nalilipilile ticket. Ukwisa kwandi kwa ku England nalipilile visa. And it's so unfortunate ukweba ati ine advice oyo napele naibacita sana frustrate basampa. Ine ukubwishishiwe ngeco nalifye nga cakweba ati je jaletuma ubunga nangu ukubeba ukweba ati mwalicita invest. My brother basampa imwe na ine twalibombela pamo. Shingeshibila nefo mwingatampa okulacita. I think imwe mwalecita post ila picture, mwalecita post ila mu busuma. Mwaisa mukuvula picture ilya, mwaisa nomba mukuikasabanya. You never paid for my ticket. Tamwanjipililepo visa. Even kunolo mwaishile ku wedding, you bought your drinks. Busha ine ningakana okukwata empia because inelo naishile kuno ku England less than a week nalishitira mamotoka yandi yabili. So shingeshiba efo lya shilingalaisa mukuweba te nali muchitire na sponsor na imwe ndume yandi. Kashi obe nga kuchita ku advise kumfu afe notu kwambo kula kolose kula kosobolanya kula chitefi umuntu afire okubefyo ndume yandi. Inecho na kene nangu ine chalengeresa noko bati mpange ila video nale myufire oluse. De myufire ili luse kufintu fi fili mukuisa. Bamauzi mwali abantu abantungwa nomba pamulenda na bakapokola bale milonda. E life yo ine ndume yandi mutemenwe. Yako afati nangu feni koswapita kuturumuka. Ngecho chongo cha umfuika. Hawe ndume yandi hawe. Basa mpaine nangu mukanchite chilishani. Shakatale mituka. Ndi bakalamba bandi. Mwalinkana paka tande mono. Shafyarwa na imwe. Tapaba neo na ibapokwe batiyo sampana fyarwa na nkwe. Shafyarwa na imwawe. But nali mipero muchinshi. Fwe bana baba bemba, fwe bakulu bemba, twalifundwa. Umukulu wa kuchindika. Umukulu tewa kusalula. Nangu tikabeshani paka fwe insofukalulu. Inenkana mitafe finenga basampa nepo nalanda mauzi. Muyebo okweba ati nangu ine mukupanga video iya. I was telling you off awe nale mefe chinka. Nicha fe chinka chila kalipa. Nangu paka fweshani insofukalulu yori mukalamba wanzi. Twaliliapo bwali bonse ku Zambia. Mwaisa kuno ku twaisa kuno ku UK. Naliapo na imwe. Not at yo imbale shani ya imbale imo. Emchishura wino na mipira. Ela mwala isa nangu kuisa kuno kwine ku wedding. Tali wedding yenu ili awe. Uwali umwine wali lili ya shini mayo Charity Katongo Banda. Ewa mfumishe no koko nali. So, all in all, I still love you, Basampa, as my older brother, and I still respect you. Ila video na pangile. Ngapare fona la njire mwefi mikali sana munjere kwa I was advising you as a sister who loves you no mtima wonse. So chilefo sana kwamba kumfika mu maskando utona ngutotushimi firefu abayiche bale babiri bale michita ina naranjire firefu naranjire fishinga. Naliranda nati. Pali imwe na balya abaice tapali uwingemya handbrake. So iyo film yenu tayakapo bwino, nakambi ndebwekeshapo. Tapali uwingemya handbrake awe. Ila movie yenu tayakapo bwino, that's all I said. Iyi e video nalapange ya last pakulanda pali imwe ba Miles. I've got a very very big family abantemwa balilanda okwe bati ula ni ndume yobe mwalisuna embale imo so ula wina omuchinsho omwitanga ndume yobe ula wina okonkanyepo nafuma ku bantu basampa natotela mukwai elo namwe nifyopo mwingeshwila ati nafuma ku bantu ivi nangu mwaletu tumeye kachiteni ifi kachiteni ifi nalekana lakini napo nalemikani nati tetintukane ulya nani kani ulya. Anyway, I don't want to start mentioning people's names. Lakini napo nalekana nati awe if tetinchite if tetinchite ula wine naine muchinsho omipere natotela ba mouse esale mitangilila Kwisa kwandi kwa ku England nalilipilile ticket. Kwisa kwandi kwa ku England nalipilile visa. And it's so unfortunate ukwebati in advice oyo napele naibachita sana frustrate basampa. Ino kushishibenge cho nalifeelinga chakwe bati je jale tumo bunga nangu kubeba ukwe bati mwalichita invest. My brother basampa imwe na ine twalibombera pamo. Shinga ishibila nefo mwinga tampo kula chita. I think imwe mwale chita post ila picture mwale chita post ila mubusuma. Mwaisa mkuvula picture ilya mwaisa nomba mkuikasabanya. You never paid for my ticket. Tamwanjipilirepo visa. Even kunolo mwaishile ku wedding, you bought your drinks. Busha ineni ngakano kukwate mpia. Because inelo naishile kuno ku England less than a week nalishitira mamotoka ya ndia bili. So shingeshiba. Efo lya shilinga laisa mkuweba te nali muchitire na sponsor awe na imwe ndume yanji. Kashi obe nga kuchita ku advise kumfu afe notu kwambo kula kolose kula kose walanya kula chitefi umuntafiro kubefyo ndume yanji. Inecho na kene. Nangu inecho alengeresa noko bati mpange ila video nale nyumfiro olusi. De nyumfiro ili glusa kufintu fili mukuisa. Bamauzi mwali abantu abantungwa. Nomba pamulenda na bakapokola bale milonda. E life yo ine ndume yandiye mutemenwe. Yako afati nangu feni iko swapita kuturumuka. Ngecho chongo cha umfuika. Hawe ndume yandawe. Basa mpaine nangu mukanchite chilishani. Shakatale mituka. Muri bakalamba bandi. Mwalinkana pakatande mono. Shafyarwa na imwe. Tapaba neona ibapokwe batiyo sampana fyarwa na nkwe. Shafyarwa na imwawe. But nali mipero muchinshi. Fwe bana baba bemba, fwe bakulu bemba twalifundwa. Umukulu wa kuchindika. Umukulu tewa kusalula. Nangu tikabeshani paka fwe insofukalulu. Inenkana mitafe finenga basampa nepo nalanda mauzi. Muyebo okwe bati nangu ine mukupanga video iya. I was telling you off awe nale mefe chinka. Nicha fe chinka chila kalipa. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.